Amasan Pathen in phat pha eipeuvin, tuni Sunday School class banjom thei dinga damna eipeh jeh uvin, Pa Pathen thangvahna ipeuvin ahi. Tuni i Sunday School class dingu ahi ahile, simmun 19 na ahin, athupi chu ahile, huhhingna kihetchetna, hiche hi ina seikhom dingu ahi. Amasa in tuni lungchin chang ana simkhom u hitin. Tuni lungchin chang ahi ahile, John thot khatna bung 5 chang 13 na ahi. Pathen Chapa mina tahsanna nanghon hinkemlou nanei u ahitah chu, nahetna dinguva thu hicheng hi nangho henga kahin sut ahi. Pathen in Bible chang sim u phattheiboh peh u hen lang, hiche hi abaihat thei chan in ina baihat diu hintin. Tuhin i Sunday School class uva lut u hitin, amasatah a ina vetkhom dinguva idei u chu, huhhingna kihetchetna hi ipi kiseina ham ti hi ahi. Huhhingna kihetchet iti pau hi, alhangpia ipi kiseina ham iti ahile, eihon ina man jiu chu ahile, thi lungmonna iti pau chutoh kibang ahi. Mi khat chun, Jesu Christa huhhingpu kisanna dihtah anei tengle, ama chun thi jongleng, phat khat tengle, Pakai Jesu anga, ahiloule Pathen koma vangam a um ding kahi tia lungmong tah a um thei phat le, hiche chu huhhingna kihetchet ahiloule thi lungmonna kiti chu ahi. Huhhingna kihetchet iti tengle, Pakai Jesu Christa huhhingpu a kisan a, lhagao a penthahna anei a, thi jongle vangam kalut ding ahi ti kihetchet ho chu, huhhingna kihetchet ho chu ahi. Leiset a i um pet uva hi huhhingna inei u ham, ahiloule huhhingna hi kihetchet angai in ahi. Tulai hi i vetna ahile, vannoi leiset i chennau hi i vetna ahile, iti phat na i thi diu ham, ahiloule i hinkho a itobang hung lhung ding ham ti hi hetthei ahitapon. I heng i koma thina manna ahung lhung jingin ahi. Hiche jeh a chu phat avaigei kah a hi huhhing kahi hinam ti pa hi mihem ten i kihetchet dingu hi apoimo mama jingin ahi. Mi tamtah chun huhhingna, leiset a hi huhhingna kihetchetna hi hitheilou ahi, tia tahsan loi tamtah aumin ahi. Ahinla i Bible uva kona imu thei u chu ipi ham tile, pengthah cha ahiloule huhhingna dihtah nei ho chun huhhing ahinau chu akihetchet thei u ahi, ti chu tunia avel a ihetsa ho jongle ihet kit dinguva idei u ahi. Hiche jeh a chu leiset a i um sung uva hi huhhingna kanei, huhhingna dihtah chu kanei hinam ti pa hi i kihetchet u hi apoimo in ahi. Huhhingna kihetchetna ho hi inei jilou tengule i Christian hinkho u hi ihat ding banga kihat jilou, ahilou ahile Christian hinkho ihin ding banga kihing jilou ahi. Hiche jeh a chu Christian te hin Christian hinkho ahi ding banga ahi theina dinguva chu huhhingna pa hi i kihetchet u ngaiyin ahi. Huhhing kahi hinam, ahiloule huhhing kahilou ham ti pa hi kichen tah a ihetchet lou tengle ihi ding banga kihithei jilou ahi. Hiche jeh a chu huhhingna kihetchet hi apoimo in ahi. Ahile koiho chun huhhingna ahi akihetchet thei diu ham iti ahile, akhatna a chun Jesu Christa huhhingpu a kisan ho chun huhhing kahi ti chu akihetchet thei diu ahi. Bible chang John bung 1 chang 12 na a chun, ahin, amina tahsan ama kisan chengse chu Pathen chate hitheina thu apetai. Jesu Christa tahsan ho, ahiloule Jesu Christa huhhingpu a kisan ho chun Pathen in achate a asim ahitah jeh a chu amaho chun huhhing kahi ti hi akihetchet thei u ahi. Anina a chun Jesu tahsan jouse, Israel, Gentile ti khenchom umlouva, Jesu tahsan ho jouse chun huhhing ahile hilou chu akihet thei dingu ahi. John bung 3 chang 36 na a chun, Chapa tahsan a chun tonsot hinna anei ahitai. Hiche pen hin koima ahop lou aumpon, mi jouse ahop in ahi. Chapa Jesu Christa tahsan chan chun huhhingna anei ahi, ti hi Jonah pat in akimu thei in ahi. Hiche chun mihem ho khentum umlouva, Jesu Christa tahsan a, Jesu Christa huhhingpu a kisan ho jouse chun huhhingna anei uva, chule hiche huhhingna anei u chu akihet thei u ahi, ti chu mu thei in aum in ahi. Ahile abana na cheu tin, huhhingna kihet chetna, kingahna. Itin banga, hoiya kona huhhing kahi ti hi ikihet chet thei diu ham, ti pa hi, tunia hi ina vet khom kit ding u ahi. Amasatah in huhhingna kiti hi ihet them u ngai in ahi. Huhhingna kiti pa hi feeling ahipon ahi. Huhhing kihet chetna, ahilouleh huhhing ikihet chet theinau chu ipen thah dan uva kon hilou ahi. Mihem chu ipen thah dan chom chom thei ahi. Mi lolkhat chun apen thah, pengthah a kigel nikho a, aha kah jeh a, hiche hoa kona chu huhhing a kigel jong mi um thei ahi. Amasa isei ma bang uva, huhhingna kiti hi feeling hilou ahin, ikah mana chu pengthah kijeng lou ahi. Ahin, ikah lou mana chu pengthah kikit lou ahi. Hiche jeh a chu huhhingna kiti pa hi feeling hilou ahi ti hi tunia athah a igel ding uva deium ahi. Hiche camp nikho a naha kah mana chu, hiche nia kakah jeh tia pengthah kahi tia hi kihet chetna um thei lou ahi. Ajeh chu huhhingna hi feeling hilou ahi. Chonset ikisih a, iha kah mana pengthah kihi jeng lou ahi. Ajeh a isei ma bang uvin, chonset kisih jeh a chu kikap thei mong ahi. Ahinla, hiche kah chan a chu pengthahna um deh lou ahi. Jesu Christa itahsan uva, Jesu Christa huhhingpu a ikisan lou uva ahile, itobang in kap jong leu hen, huhhing ihi deh lou ding u ahi. Hiche jeh a chu huhhingna kiti hi feeling hilou, iti lonau chu ahi. Huhhingna kiti hi alhangpi a action iti diu ham, lam joh ahin ahi. Isei nom pen u chu ipi ham tile, huhhingna, ahilouleh pengthah kahi, huhhingna dihtah kanei ti ikihet chet theinau chu, hiche ipengthah dan u, ahilouleh hiche pengthah nikho a iumchan ho hilouvin, ihinkho, ahilouleh maban i Christian hinkho mandan uva kona joh kihethei jo ahi. Huhhingna chu chonset kisih a, Pakai Jesu Christa tahsan a, huhhingpu a kisan chu ahi. Huhhingna iti tengle, chonset kisih a, chule hiche chonset kisih a bol talou a, chule Jesu Christa tahsan a, Jesu Christa huhhingpu a kisan chu huhhingna ahi. Huhhingna inei le inei lou, ihinkho a hung kilangdoh ding ahi. Hiche nikho a, amasa kasei ma banga, camp a ipan nikho a iumchan pa hilouvin, hiche camp jou a, kapengthah e iti nikho a pat a ihinkho uva kona chu, huhhing ihiu ham, ihilou ham ti hi hung kilangdoh jo ding ahi. Ahile huhhing kiti hi iti ikihet thei diu ham? Iti huhhing kahi le kahilou hi, iti ikihet chet thei diu ham iti ahile, Bible in huhhingna nei ho chan ding le huhhingna kihet chet theina aseiyin ahi. Hiche ho chu ichan u hinam ti ina kivet uva, hiche ho a kona chu ikihet chet thei diu ahi. I Bible hi isim a ahile, huhhing ho chu, ahilouleh Jesu Christa tahsan a Pathen in achate a asim ho chu itobang dinmun a ding diu ham? Ahilouleh amaho hinkho chu itobang ham ti hi i Bible uvin kichen tah in eiseipeh uvin ahi. Hiche ho ivetnauva kona chu, kei hi huhhing dihtah kahi ham, ahilouleh huhhing kahilou ham ti hi ikihet chet thei ding u ahi. Hiche ho chu point ijat ham khat ina vetkhom ding u ahi. Akhatna a chun, Lhagao Thengpi a um. John thot khatna bung 4 chang 13na. Pathen in eipeh u ama Lhagao jal hin, eiho ama sunga i um uva, chule ama eiho sunga aum iheuve. Hiche Bible chang a kona kichehtah a imu thei u chu ipi ham iti ahile, Jesu Christa tahsan ho, ahilouleh Jesu Christa huhhingpu a kisan ho chu Lhagao Theng pi a um ahi. Asung uva Lhagao Theng cheng ahi, ti chu kicheh tah a um ahi. Hiche i Bible chang u hin, Lhagao Theng chu isung uva um ahi, iheuve, tin kicheh tah in aseiyin ahi. Tahsan chate jousen Lhagao Theng pi a um ahi. Ahile, eiho ichan u hinam? Hiche Lhagao Theng pi a um pa chu ichan u hinam ti chu ikivet phat ding uvin deium in ahi. Tahsan chate hiche Lhagao asung uva cheng pa chun amaho chu chamna le lungmonna ape jin ahi. Hiche jeh a chu Christian, ahilouleh Jesu huhhingpu a kisang ho chun, hiche Lhagao Theng, Pathen Lhagao Theng asung uva achen tah jeh a chu chamna le lungmonna anei jiu ahi. Tunia hi huhhingna kanei tahtah hinam ti ikihet chet theina ding uva chu, Lhagao Theng isung uva cheng hinam? Ahilou ahile ihinkho uva hi chamna le lungmonna hi inei u hinam ti hi tunia akhatna a ivet ding uva idei u chu ahi. Anina a chun Pathen thu. Solchahte bung 13 chang 39 a chun, koi hile atahsan chan themchang a ahi. Eiho hi ipi ham iboi ji nau iti ahile, Bible sanga mihem, midang ho thusei ho iha ja uva, ahilouleh iha tahsan jo jiji uva hi ina boi kha jiu ahi. Bible in koitobang ho chu huhhinga um, huhhingna anei u ham, ahilouleh koitobang ho chu Jesu Christa huhhingpu a kisan ho chu itobang ham, ti hi ana kicheh tah in ana seiyin ahi. Bible hi hoitah a isim ahile, kei kadinmun hi huhhinga kaum ahi, ahilouleh kei hi huhhing kahi nailou ahi ti hi i Bible uva kona hoitah a ihet thei ding u ahi. Hiche jeh a chu huhhing ihile ihilou ikihet chet theina ding uva chu Pathen in huhhing thu a Bible a kisun ho hi isim u angaiyin ahi. Hiche isim nauva kona chu ihinkho toh ivet kah uva ahile, huhhing ihiu ham, ahilouleh huhhing ihilou ham ti chu Bible isim nauva kona ikihet thei ding u ahi. Hiche jeh a chu huhhing ihile ihilou ikihet theina ding uva Bible a kisun ahi. Bible Pathen thu hi isim uva ahile, hiche hoa kona chu ikihet chet thei ding u ahi. Athumna a chun hinkho kikhel. Korinth nina bung 5 chang 17na a chun, hijeh a chu koi hile Christa toh hingkhom chu thilsem thah soh ahitan, tila kisem masa chengse kitolmang ahitai, ven, thil thah asoh tai. Penthahna hinkho kiti hi hinkho kikhel umte ahi. Kapengthah e tia, ihinna hinkho, ahilou kahinkho akikhel louva ahile, hiche chu ipengthah nau chu dihlou ahi. Hiche amasa isei ma banga, huhhingna kiti chu ipi ham iti ahile chonset kisih a, hiche chonset boldoh louva, Pakai Jesu Christa huhhingpu a kisanna chu ahi dan ina seiuvin ahi. Hiche jeh a chu chonset kisih a, ichonset ibol jom ahile, hiche chun penthahna dihtah chu inei lou ahi. Tunia hi, kapengthah ham, kapengthah lou ham ti ihet chet theina ding uva chu, ihinkho kikhel hinam ti hi athah a ivet ding un deium in ahi. Penthahna dihtah nei ho vang chun, nidanga apengthah masang uva ahinkho toh, apengthah jou uva ahinkho hi kibang ngeingei lou ahi. Ahinkho uva hi kikhelna um teitei ahi. Hiche jeh a chu athumna a ivet ding uva deium chu, kahinkho hi kikhel hinam? Kapengthah e kati nikho a pat a, kahinkho hi lamdang hinam ti pa hi, tunia athah a ina vetkhom kit ding uva idei u chu ahi. Alina a chun, phat hahsat laiya jong lunglhai tah a umna. Korinth nina bung 6 chang 10na a chun, lunghem tah a eikibahsah vangun kakipah jing uve, vaicha lheh kabang un, ahinlah mi tamtah kahaosah tauve. Imacha neilou kabangun ahinla, ijakai kanei kimsoh nauve. Thahna dihtah nei ho chu, hahsat ni, genthei ni a jong Pathen abel uvin, Pathen a akipah thanom jing un ahi. Ahinkho a, chantoh a lungoina neithei ho chu, Pathen penthahna dihtah nei ho chun, ahinkho a hin alunglhai un ahi. Midang jeng thangse lou. Ama chan, ama phattheina, pa hephalouva, midang phattheina jeng ve a, lunglhaina nei himhim lou kiti. Penthahna hinkho hilou ahi. Pakai Jesu Christa huhhingpu a kisahna penthahna dihtah nei ho chun, huhhingna dihtah nei ho chun, ahinkho a lunglhai tah in aum thei uvin ahi. Ajeh chu ipi ham tile, hi leiset hi ama a dinga akholjinna gam ahi ti akihet chen uvin, phat khat tengle hiche leiset a hin genthei thoh jongle vangam a kipaman asan ding ahi ti chu akihet chet jeh uva chu, hahsatna gentheina hung lhung jongle leiset a hin lunglhai tah in aum thei uvin ahi. Ajeh chu ipi ham tile, hiche leiset hi amahon athupi pen hilouva, vangam chu kinepna, ahiloule vangam chu ahop len pen ahi chu akihet jeh u ahi. Tunia hi ikivet ding uva idei u chu ipi ham tile, huhhingna kanei hinam ti ikihet chet theina ding uva chu, ahile ihinkho uva hi lunglhaina inei u hinam? Thilse, thil phalou hung lhung ji ho hi aphat seh a Pathen koma complain ibol bol jing uvam? Ahilou ahile, hiche ho hi, hahsatna gentheina ho hi kathoh ding mong ahi. Ka Pakai Jesu Christan kei sangin aha thoh joi. Kei thoh toh Pakai Jesu Christa thoh hi te hoi ahipoi tia hi lunglhai tah a genthei hahsatna ho hi Pathen jal a thoh jing ihiuvam ti pa hi tuni hin alina a ina vet ding uva idei u chu ahi. Angana a chun, lhagao a chamna le lungmonna. Galatia bung 5 chang 22 na a chun, lhagao ga vang chu ngailut, kipa, cham, thohhat, mi khoto, phat, kitahna. Tahsan chate, ahiloule huhhingna dihtah, huhhingna nei ho chun lhagao ga anei teuvin ahi. Hiche lhagao ga lah a khat chu ipi ham iti ahile, chamna le lungmonna hi ahi. Huhhingna nei ho chu Pathen in aumpi jingin, chule chamna le lungmonna apen ahi. Jesu Christa ahung pen dinga vantil janel hon alunglhaina mi ho lah a cham leng hen ati khu ipi kiseina ham iti ahile, vannoi leiset a hin hung lhung hen ati nau hilou ahi. Vannoi leiset a hin hahsatna, gentheina, ahiloule tijatna ijat um jongle, Jesu Christa tahsan a, Jesu Christa bel ho koma chu chamna le lungmonna um ding ahi ti asei nau ahi. Hiche jeh a chu tuni nikho jong hi ivet na ahile, corona jeh hihen lang, thil chom chom jeh hin, thilpha mong mong soh talouvin, thilse ngen asoh tan ahi. Hiche thilse ho jeng asoh lai ahi, ihinkho uva hi chamna le lungmonna hi inei u hinam ti hi tunia hi athah a ivet ding uva deium ahi. Huhhingna dihtah nei ho vang, leiset hi kitolmang ding hijongle, ahinkho uva hi chamna le lungmonna anei u ahi. Hiche jeh a chu huhhingna dihtah, huhhingna kihetchet theina dinga chu, angana a chu chamna le lungmonna kanei hinam ti hi ina kivet kit ding uva idei u chu ahi. Agupna a chun, lhagaova mangthah ho ngailutna. Solchah bung 28 chang 31 na chun, Pathen lenggam thu asei phungin, koima asanoh bei helin, phungtah in Pakai Jesu thudol ahil lhang le. Penthahna dihtah nei ho chun, lhagao mangthah ho dinmun ahechen un. Hiche amaho amanthah jing diu chu avet uva ahile ngailutna anei uvin. Amaho amanthah louna ding u chun kipana thupha asei phung jiuvin ahi. Paul hi vet na ahile, Paul in penthahna dihtah anei nia pat chun, athi chan geiyin lhagao mangthah ho huhhingna anei theina ding uvin pan alan ahi. Penthahna dihtah nei ho hin, lhagao mangthah ho dinmun aheuvin ahi. Amaho gotmun a phat khat tengle ache ding u chu avet tengle athoh jou pouvin. Hiche jeh a chu, hiche gotmun a ache louna tei ding uva chu pan alah uva kipana thupha hi aseiphong jiu ahi. Amaho chun, penthahna dihtah nei ho chun, Pathen umpina achan uva, Pathen toh kilhonkhom anop dan chu aheuvin, hiche nop asahna pau chu midang hon jong achan ding u chu adeisah jiuva chu, kipana thupha, ahiloule, hiche kipana thupha chu amahon jong achan theina ding uva chu aseiphong jiu ahi. Ivet uva ahile, missionary ho, ipi bola hahsatna gentheina tincheng athoh uva, hiche India gam ahiloule, eiho gam a ihung jiu ham iti ahile, amaho chun, penthahna dihtah ahiloule, huhhingna dihtah anei jiuva chu, lhagao mangthah, mihem ho, Pathen in asemsa mihem ho, amoh manthah ding u chu, ngailutna anei jiuva chu, huhhingna achan theina ding u, ahiloule, amahon Pathen a kipana anei pau chu, amahon jong achan theina ding uva chu, kipana thupha genthei tah a hung seiphong jiu ahi. Hiche jeh a chu tunia huhhing ihi le ihilou ihetchet theina ding uva, apoimo tah khat chu ipi ham tile, lhagao mangthah ding ho ngailutna inei u hinam? Huhhingna dihtah nei hon vang, lhagao mangthah ho ngailutna anei uvin ahi. Ahile, abana point a ana lut kit u hitin. Ahile, huhhingna kihetchetna inei ji lou nau, ipi bola hi huhhing kahi le kahilou ham ti hi ikihetchet thei ji lou u ham ti pa hi ina vetkhom kit ding u ahi. Akhatna a chun, Pathen thu tahsan lhahsap ji. Huhhing ihi le ihilou ikihet thei ji lou nau hi, Pathen thu hi itahsan nau hi ana lhahsap ji ahi jin ahi. Bible hi Pathen thu ahi ti tahsan lelna inei ji jiu ahi. Bible hi, Bible a jong kichen tah in akisun in, Pathen in eiho a dinga kihilna ding, kiphohna ding ahiloule lamdih a eikipui theina ding uva hi, Bible hi Pathen in eipeh u ahi. Hinla, mi tamtah hin Bible hi Pathen thu ahi ti hi itahsan lel ji jiu ahi. Pathen a ilhahsap jiu ahi. Ahinla Bible hi Pathen thu ahin, isim ding u, chule ihinkho uva ijui ding u ahi. Bible hi hoitah a isim uva, Bible hi hoitah a ijui uva, Bible hi ikipuisah teng uleh, Pathen toh ikikah u hung hoi intin, chuteng le huhhingna inei nau hi, huhhingna inei u ham, inei lou ham ti hi kicheh tah a ihet thei ding u ahi. Hiche jeh a chu Bible sim hi apoimo in ahi. Anina a chun, lhagao hinkho lhahsapna. I lhagao hinkho ahung lhahsap teng le, Pathen toh ikiguijop nau ahung lhasam jin, chuteng le Pathen a ikipa nau ahung mang jin ahi. I pengthah nikho a kikipah mama jeng, ahile khonunga hi kikipah beh talou, ahilouleh khonunga hi pengthah mong mong kahi nam ti kitahsan lelna hung um ji thei ahi. Hiche ho chu ipi jeh ham iti ahile, lhagao hinkho a lhahsapna inei ji jiu ahi. Lhagao hinkho a ihung lhahsap teng le, nidanga Pathen umpina ichan bang uva kichang ji talou, ahilouleh nidanga ikipah bang uva kipah ji talou, chuteng le Pathen toh ikikah u ahung hoilou teng le, eiho jong i Christian hinkho ahilouleh i lhagao hinkho hung lhasam ji ahi. Taona, Bible simna, ahilouleh Pathen houna lama ihung lhahsap teng uleh, i hinkho uva hi, i lhagao hinkho hi hung lhasam ji ahi. Hiche jeh a chu, lhagao hinkho lhahsap louva, huhhingna dihtah kanei e ti ikihetchet theina diuva chu, taona lam hen lang, Bible simna lam hen lang, Pathen houna lam hijongle, hiche lama hi nasatah a pan ilah jing uva ahile, Pathen toh ikikah u ahung hoi tengle, i Christian hinkho ahiloule pengthah hinkho bang ihung hin thei tengle, hiche teng chule kichehtah a pengthah, ipengthah nau hi, ahiloule huhhing ihinau hi ikihetchet thei diu ahi. Athumna a chun, vannoi mi hina. Pathen akhatna a ikoi lou tengle, Pathen sanga vannoi thil ngailutnan eilu dim jiuvin ahi. Pathen akhatna a ikoi lou uva, vannoi thil nei le gou hen lang nopsahna ho hi igelkhoh jo ji tengule, hiche vannoi ngailutna, vannoi ngailutna hin mihem ho hi eilu dim jiu ahi. Vannoi thil ngaichat hon eilu dim tengule, Pathen cha ihinau akilangdoh ji tapon ahi. Hichun thil ho, vannoiya nei le gou hen lang thil chom chom ho hi ingailut jo tengleu, Pathen sanga igelkhoh jo tengleu, Christian hinkho ahiloule tahchan chate hinkho ahi ding banga hitheilou, ahiloule i Christian hinnau hi ihinkhoa kilangdoh ji talou ahi. Hiche Christian hinkho ahung kilahdoh theilou tengle, huhhingna dihtah kanei hinam ti pa hi ikihetchet thei jilou ahi. Alina a chun, lhagaova idim ji lou jeh u. Lhagaova dim kiti chu eima deidan hilouva, Pathen in adei dan dan a apui chu ahi. Christian tahsan chate khat chu lhagaova dim kiti hi itup thupi pen u le ibidoi u chu ahi. Pathen in eima deidan hilouva, Pathen deidan a hinkho manpa chu Pathen in adei ahi. Ahinla, eihon chonset ho ibol uva, ahiloule eima deidan a hinkho iman ji jeh uva hi, lhagao puihoina ichan lou jeh uva hi, i Christian hinkho ahi ding banga ihin theilou tengle, huhhingna dihtah inei hinam ti hi ikihetchet thei jilou ahi. Cha khat chu Pathen in adei lamlam a apui ding dol toh ahi. Chutah sangin eiho jong Pathen chu idei dan dan un ibol uvin ahi. Pathen in ama dei dan dan a eipui tah sanga, eiho joh in Pathen hi idei dan dan a isem u ahi. Eima phatchomna ding ahi ahile, chonset kibol, Pathen lungdeilou lam kibol jongle khohlou, tia lunggelna pa hi tamtah akium tan ahi. Eima haosatna ding, eima nopsahna dinga chu chonset kibol jongle khohsa lou, ahivanga thil danga Pathen thu hetah dan a kigelna tamtah um tan ahi. Hiche pa chun ipi ham iti ahile, Pathen lungdei lama chon sanga chu Pathen joh hi eihon idei dan tah a isem u ahi. Hiche tobang hinkho iman ji jeh uva chu, i Christian hinkho ahiloule tahsan chate ihin ding banga ihin theilou jeh uva chu, pengthahna dihtah ahiloule huhhingna ikihetchet thei jilou ahi. Angana chun, chonset ji le nungchon ji. Chonsetna in alhah kit teng uleh, Pathen cha ihinau kilangdoh ji tapon, chuteng Pathen cha ihinau kihetchet ahahsa in ahi. Nungchon, ahilouleh chonsetna in alhah khah teng uleh, hiche Pathen cha ihinau ihinkhouva ahung kilah lou tengleh, pengthah ho hitobang dinmuna ding ding hija kei, hiche tobang dinmuna kana din khah tia hi ivetna ahileh, Pathen cha ihile hilou hi hetchet ahahsa jin ahi. Mi tamtah hin nungchon ahi lam jong kihet louva, midang chonsetna bou amu jin ahi. Nungchon kiti jong, ahilouleh chonsetna alhah kiti jong hi, chonsetna kalha tai ti ikihetna, ahilouleh nungchon kahi ti ikihetna hileh, aphana pha ahi. Ajeh chu inungchonna a kona, ahilouleh chonsetna ilhuhna a kona chu itho kit thei ahi. Ahinla mi tamtah hin nungchon ahi lam jong kihet lou, ahilouleh chonsetna alhah ahi lam kihet louva, midang chonsetna bou mu jong tamtah mi aumin ahi. Nungchon hi kihet ho chun avangpha ahiuve. Kisemtah kit theiu ahi. Isei ma bang chun nungchon kiti ho chu, nungchon kahi, chonsetna lha kahi ti kihet ho chu avangpha ahi. Ajeh chu amaho chu kisemthah thei kit u ahi. Ahinla ama chonsetna kimu louva, midang chonsetna mu ho chu mi vangse ahi. Ajeh chu ama dinga kisemthahna ahahsa in ahi. Ahile mi tamtah, Christian tamtah iboinau chu ipi ham tile, nungchon kahi lam, ahiloule chonsetna a lha kahi lam hi ikihet lou jeh uva chu mi tamtah hin kisemthah kinei thei lou ahi. Hiche jeh a chu tunia isei nom u chu ipi ham iti ahile, huhhingna ikihet thei lou nau, huhhingna ikihet chet thei lou nau akhat chu ipi ham iti ahile, chonset le nungchon jeh ahi jin ahi. Tunia i Sunday school class uva isei nom u chu ipi ham iti ahile, Christian te hi, huhhingna hi Christian bangtah ihin thei ding uva chu huhhingna hi kihet chet angai in ahi. Tulai ilen nau, vannoi leiset ivet na hile, iti phat na kathi ding ham ti hi koiman asei thei tapon. Aphat sen mi hijat athi, mi hijat thi tin asei, akisei jing in ahi. Phat khat teng le, hiche mi hijat kiti lah a chu nang le kei jong ijao thei u ahi. Hiche jeh a chu tuni nikho a hi huhhing kahi hinam, thi taleng vangam kalut ding hinam ti hi kicheh tah a ikihet chet u apoimo in ahi. Huhhingna ka, thi jong leng, thi leng hoilai kache ding ham ti jong kicheh tah a hechen lou ihiuva ahile, tunia i Sunday school class lah nauva chu ihinkho uva hi huhhing kahi hinam ti hoitah a ina kivet uva, hiche a kona chu huhhing ihi lou ahi jongle, huhhingna inei theina dingun pan lau tin, huhhing ina hiuva ahi jongle, Pathen a dingin hisanga hoijo le phajo a pan nasatah a lathah dingin Pakai minin ikitem uvin ahi. Hichan chu tunia dinga theichan a isei thei u chu hintin, isei khel, isei val um le Pathen in eingaidam untin, isei khah chan u chu ichan cheh uva dingin Pathen in phatthei bohpeh tauhen. Kakipah e.